Ngasisu miyamgidamag nungayba phungawari ama puduna laksari. Wari asibu thabirakpana Jeng Maitei. Wari mamingna apangba amadi asingbagi sanagi sapu. Thaina matam amagi warini khul lekai amada apang kauba nupa amaga asing kauba nupa amaga leirami. Mabani yamna lunasu tinarami. Asing hariba nupa asidi singjarabasu mapangal yamna soli aduga apangna mapangal yamna kalami. Ngasisu apangga singadu nga phanaba kwan amamam paiduna khongbalupal thiduna nga pharami. Apangna marup asing ngasisibo nga ga mata phadana yumda haladro tawrisibo. Adudi talihe kaim pudradi imanadi aina nga pharakani na ngaya lerangani. Kaim phatan hankrabadi numidang sarahin may phibamni. Marup asing aigisu adugi phibamduni leiribasi. Aina nga pharaklaga imado yoludoine na hayawbani. Ngadu yolagani numidangi jengwandoise. Adudi Ivani ngase phadabisu yama yaroidorine. Ado marup apang nga legadaba kum amabudi lei. Aduda kaidoraba marup asing mapu leiba kum oibagi wani. Ngabu leibro mapu leiraso ngagidi khutlai amanihe isingdagi ngani hena leiramni. Kaino haisibo isingdagi ngani hena leiye. Adudi pharura silaone mapudo ai phasana hainageme. Kai hainadoiba aduro noigi komda leiriba ngase matam khara ai puzaragena hayeng amu pharaga singlakena aigi wahisingdo aduda yadadi masu yadrabaduni. Ado mapudo kanagina marup asing nga pugena. Ado marup apang mapu kanano nang khangningrane? Hoimi kanano matam manghalanuni kurani mayi komduni. Ibani da nongma haina uralubagi thina purkiba haldo magi komda nga phadoiba. Mamangda haina uralaga sarubagi haino masana phuba pendadana hainongna mukhulaga thamakpado. Marup kimhalasi charabu adum hila leirasibu ngasisu hendokpaduni. Aiga papagadi chara helasu yai imaga isanupigado adugi khanbai wani marup. Hoine aisu adumakni. Adudi marup asing laina tamama laksasani. Lao huralaga pharurasi ngasisu. Hoi lao yengrosi. Apangga singadu nga huranba laklami. Mapuni mai mangi sangduda ingkol sururaga wabana kanna tumli. Apangga singadu tumina nimaigi ngagi komdu tamna lakli. Komaduda nga mayamna saduna sanarambadu ubada apangna imai nga mayam side masi pharadi nong ninidi nga phadrasu yarni. Ai phaba hawrge marup asing ngaiko apang nimai leibrani yinglugi pharam khinuko. Hoi marup asing asingna nimaigi sangaduda tumina sangduna yengbada mapuni maidu nakhoktuna kana tumduna leirami. Asingna nimaigi makhongdu araiba kiba yaba posak amana ukhong amaga panana kisili. Aduga mapandagi thongdu amu kisilamlaga apangga mabani nga phaminarami. Mabani na phaba ngadu aduki matik yamlami. Asingna marup apang ibani karasi mapu hagolaktringaida ngasu yamna pharabanina. Ngai khoye marup phani na pharadi loina pharasi kaino pamudro lehugdoise. Laoda apu hagoladi ibani kunna mukanani. Apangna hoi apangna hoi di hairaga nga adum pharaga leibaduda marup nimai thang paraga hagole ai selhe ha ngai khuo. Apang kibana isingdagi thekatuna senki. Asing kanna noi asumna apangga singadu mabanigi mafam saba mada ngadu yenaraga yumda hanarami.
Nimaidi thong pakaiduna yam sauna ngangang-duna lambida halai. Napa thorai masa mi usitaba. Aina wana chaninglasu sada ka yukjaba. Aduk yamkraba ngayamdubu loina tengkai phadoklameba. Khangnidana hek khangmi kupda khuga ta koi sangda puraga thangna makak kaklag hatkiba. Hiya khongsu punsillamini kaya do sitribanoba. Nimai na yam sauna ngangang-duna lakpada asingi mamasu ngayo luraga halai. Cheng hawai laiduna nga kharasu ngaru oigina purai. Asingi mamana kaino moi khura se yam saun hala isina kaidoba yauraza no khura kaidoba ga yaurage asu yamna sauri budubo. Khangni dana mi usitaba thangna yangeba hek khangmu numita he mi usitaba nimai kananu khangangeba. Oi bema khura ging kholgi komda nga khra yoklaga thamjabani loina tengkai pharaga pukredana. Nga silu singe isa nupana phariba ngayamdo isa pangana oira chatlane. Khura kanano na harsibo phate ko moiso. Masak to khangladi ngasai na khurana ne thangna yalaga halani. Nga phakibada nattene mi usitabagi sangabo. Aigi khongkase punsilamdana sangado mapana kisilaga thamlamlibanine. Aina tholaise aigi sangi thongdo phakairagani mi usikhiredako. Khuradi kaidauraga leige haisibo ingkhol sururaga wamandana ngaihaktang tumtharure adudanine. Asingi mama yumtamna kana senkre. Nimai makata na ngangangdana yumtamna lai. Apangi mamasu ngayo lami yumthong khuding sangduna. Nimai ga apangi mama ga thengnai. Apangi mama na o khura karino yam sawu mali kaidoba yaurage kanana kai hairage khurada. Bema mi usitaba yam lei. Mi usitaba mi singdo khurana thangni yandoribani. Is kirede khura karino haisibo mi usitribu kanano ne. Nimai na wari pumatami apangi mamada. Hatida ko mi singse ngado phagega mapu leitaba khongwa lupa na salaga phaba yaidana. Aigi isa pangdongna sige hairadi aigi isa pangse yamna pai. Tu khura aigi isa pangnane khongwaldagi pharaini phajadra si phawba tangkai amadine cheng hawai ko onaramlabani. Ngamu ngakra ukabi phajakreda sibu khongwaldagi phari jalane natraga aigi komgi ngadu hais khongwandadi ngadi leitrabani se amana mukpha amana muksit tawbada. O khura ai satle hurai masindu phardi haira uko kupagna mukta thauge mamaiduda. Magi masanupa apang harisi nongma aigi ingkholda haina uralambagi aina phukiba masadurane. Mani soitre aigi ngase magi masanupa apangduga mamanaba asingdugana soidana oini. Khangnidana noibudi adudi ai huji kaidongni mabani nane haibase kamaina khangni. Nimaina yumda hana chattuna wakhal khalami sauningbana su nimaidu masaktu sanhanuba malami. Wakhal khanba yaba khalaba matung nimaidu asingi yumda hana chatlami. Asingi imungdu chang isang hauna saba thakpa loiduna mai yaraga leirami. Asingi mamana kanano mapanda mi lakpagum tawida. Asingna ima kana orazano mapana thoaga yengudana kanano do. O moi mapasu yengba yabani mapa mo oiragane nongmata mang tharaka thoke haidi miki thi oin hek tawradana. Kayada mana nganglibanone. Kaidawre chechilai-duna aikhoisu sendoiro nangi mongdubo. Asing khurani maini laise nang phamungna sangutuna. Oima mapana kaidawre mama namana sana tariba mongdubo aidi kibane yadrena he. Masanupina
ꯑꯣ ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯪ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯥꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯩ ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯆꯪꯂꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯑꯣꯗꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒ. ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯇꯨꯝꯅꯔꯕꯣ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯈꯪꯉꯦꯕ. ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ? ꯐꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜꯅꯤ. ꯊꯥꯡꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ. ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅꯤ. ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯁꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ? ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯡꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. 이몽다 ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯇꯥꯔꯤꯌꯦ. ꯑꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯑꯣ ꯈꯨꯔꯥ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯗꯅꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯈꯨꯔꯥ. ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯄꯪꯒꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯎꯍꯧꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯎ ꯃꯄꯥꯟꯗ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ 이몽ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ. 이ꯆꯥꯗꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯒ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯃꯣꯏ. ꯅꯆꯥꯗꯣ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ. ꯃꯄꯥ, ꯍꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯔꯥꯅꯅꯦ 이ꯆꯥꯁꯦ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ. ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯊꯝꯈꯣ. ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯎ. ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯎꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯥꯏꯅ. ꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯡꯅ ꯊꯝꯃꯨꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯊꯥꯊꯩ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯈꯥꯝꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯒꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯃꯤ ꯍꯧꯔꯒ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯥꯡꯒꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯄꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯕꯣ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯑꯁ ꯕꯥꯕꯥ, ꯀꯥꯡꯈꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ. ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯤꯟꯗꯣ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦꯗ. ꯃꯃꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯍꯩ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁꯤꯡꯅ 이마, ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥꯒ ꯐꯥꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯃꯤ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯗꯅꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯄꯪꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯌꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯁ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯦ ꯔꯥꯙꯥ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯑꯄꯪ! ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯉꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯏꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯏꯃꯥꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ. ꯅꯪ ꯉꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ? ꯈꯨꯔꯥ, ꯉꯥ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ? ꯉꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯄꯪ! ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ? ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ 이bungo, ꯑꯄꯪ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ 이수ꯒꯨꯝꯕꯅꯤ. ꯆꯥꯅꯤꯡꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯃꯥꯅ
Bungo, apang, nang Kuran hairisibu. Singbugi marup asingna haidora zatlane. Haidoisi hainaraga. Nimaina. Apang, nangdi nushido. Ipang pangzaradana. Mingondasu kaiba nate. Ado, nangi marup asingdudi yamna singi. Masagida khali. Aigi komdagi nga phasin haudokpase nangnani hai. Aigi khongda kibasu nangnani hai. Madi suyaw yawde haine. Nga su nangna namba puraga sakina swairaida. Apangna herada masududi panghaida haizele. Mana haudorakpani. Apangna ipang pangkai loina haidorakle. Nimai makutu mareng chatpada loire. To, aina haidro. Mana nangonda ngakta taisinadana. Adoy bungo, hayeng khungi halaman singi mamangda hauzik aingona liribu wari singdo loina amata sithadana hayuko. Ha ha ha. Asingsina apangse hekta maran sibiba. Ai sale hayeng kauni ko bungo. Khangdana nabani hayengdi. Nimaina numidangduda kulgi ahalaman singda loina hairami. Nonganbaga kulgi lampakta ahalaman yumthongi mi amamamna pikthankre. Apanga asingasu mama mapaga punna kul karakle. Asingna yam sauna apangda. Marup, karino nangna tawrisibo? Ibanibu haidoknaroisi hainakibadaine. Aduga kaigi haidora'ino? Kanana hana haidoke? Nangna aingona iralone sisilay natro haidoknaroisi hairaga. Kaino? Aina kaida hairage? Karigi marupta marang sidoino? As, kamain tawni tawriside? Adudi ahalsina harisingdo. Apang gyan tarai. Mabani matha sabada loire. Apangna aise kupang ngamani deko. Adudi marup ai shuhai haikideni yetlage. Khangdena nang swairo. Hoi, haide khangdedagi henganugo marup. Asumna kuntinaba haure. Nimaina apanga singada ngahuranbagi maral kayadagi hendoktana mabu sang manungda mai thaduna hatke torami phauba maral sirami. Apangna khangde haide machiltiba ahanne haina asinga manaraga kulgi ahansingna hairami. Apanga singana ngamlamdai mikupta apangi mamana. Hera khura wagi wa chumna sumna haibiyu. Hatke torami haibadubudi haiganu. Isa singnane khuragi khong punba khaktani. Apangna ima tumina mukta layo. Nang tumina layo. Ima saubi kari. Aduga khura hatke toramidi hainu. Aduga ngasu sareng su phabirri haibadusu aranmani. Apanga singana pharaiba ngado adudi ngamu ngakra ukabi si kaktani. Tharoi phawbu khulakponte. Hayudana ibungo apang kaigino nabanina tumina yenglaga lairidubu aingonda. Mamaduna kulgi misindugi mamangda masakalini haiduna loina haidorakpadagi chenba yakhidre. Kulgi ahalsingnasu apanga singase ngahuranba nimaibu makhong pusilamlaga thonglasilambugi mara leire haina lauthoklammi. Kulgi ahalsingna nimai nangbu angangani sida kari karamba sarakpiningbage lampaksida pangtinglaga phuse haibra natraga nangi ngado singansi haibro natraga aikoina adum chairakpiro haibro. Aidi thangna makak kaklaga yangena khalamani adubu yanbiraroi. Adugi muhutta moyanise aigi ingkolda chahi ma thabak suanbagi ayabado mayamna pibiyo. Mama singna as sahi ma thabak suba khura adudi yamankre nga oya singjaraklage khura. Ai nga pamdi nga dugi nate aina sauribase mi usittabadugini. Mama mapa singna hairabasu yadre adubu kulgi misingna chahi amadu yamankre aduna tha taruk thabak suan bahaina khulna mung leptuna
ꯑꯄꯪꯒꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯒꯁꯤꯡꯒꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯁꯝꯄꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯐꯝ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯀꯝꯗꯧꯏ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯦ, ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯏ, ꯐꯖꯅ ꯇꯧ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯩꯗꯣꯝꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯀꯨꯞꯍꯜꯂꯨ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯥꯅꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈꯠꯆꯅꯤꯀꯣ." ꯑꯁꯤꯡꯅ "ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯄꯪ, ꯅꯪꯅꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥꯃꯛꯅꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕ ꯈꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯗꯣ ꯉꯝꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ." ꯑꯄꯪꯅ "ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯃꯟꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ? ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯨꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯣ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯪꯒꯁꯤꯡꯒꯗꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯄꯪꯅ "ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯡ, ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯁꯪ ꯁꯪꯂꯦꯍꯦ, ꯈꯨꯐꯖ ꯑꯃ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯒꯤ ꯀꯣꯝꯁꯤꯒ ꯄꯨꯝꯁꯣꯡ ꯁꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯐꯖ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ, ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯨꯁꯣꯡ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯊꯥ 5 ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯁꯦꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯁꯣꯡꯃꯟꯗꯅ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯁꯤꯔꯗꯧꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯗꯣ ꯊꯥ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣই, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ." "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ, ꯉꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯏꯆꯟꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯔꯨꯞ." "ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ꯫ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤ." ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯍꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ." ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨꯋꯣ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯦ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯁꯦ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯁꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯨꯍꯟꯒꯦ, ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ." ꯑꯄꯪꯅ "ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ, ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯉꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯟꯁꯦ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝꯃꯨ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯊꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗꯅ, ꯊꯕꯛ ꯑꯋꯥꯕꯒ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯑꯄꯪꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯄꯟ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯩꯕꯤ ꯋꯥꯄꯟꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯥꯟꯊꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯨꯁꯤꯡ ꯐꯨꯛꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ ꯁꯪꯀꯠꯇꯅꯒ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯛꯎꯔꯣ, ꯊꯥ 6 ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯡꯊꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ." ꯑꯄꯪꯅ "ꯃꯔꯨꯞ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩ." ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ "ꯏꯁ, ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕꯣ." ꯑꯁꯤꯡꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯖꯔꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ."
Asingna apangdo themduna wapan manakta purai. Marup, tha amata ngarasibu amuk khatnaruraga tha taru amuk sangthaladi ibani pharaktani. Aduna wapan asi yalase. Tha taru hek subagi numidangda lagane masi ahalse tap tagi phudatke yengudana ahalna. Apanga singana sarbu wapan adu yan bahurami. Wabana siloire akhut masa phauba I thokpa ising hanma tawrami. Wayan maloiduna urudu puktuna leipan adu temthaba hurami. Chayol amakak sungaire loigadaba. Nimaina khara thuna tongne hainu pami simaga marayawnane amata talhandana phuksi aduga ingkhol kasinda thanaba. Apangna kari asuk chaw hainu pambi se hoine aduna sasa tawsilu thabak to busu tharek na dana mit yam nai. Asinghana saramdrab sawrai ahal nang yotsina thomlag hatu ura aduga soida phumjilamuro ha kanamtana ugadaba nate ha. Nimaina sidi sarodi kainom tawjani dana yare haino se phaujar sanu sum haibani tawro nabani gi thabak to. Nimai sakre apanga singa thabak makha satharami. Apangna leipa leitongdo sum tawtharakpada chapu ma thengnarami. Kaino sidi chapu ni ne kaidene phanakana yanbabo maru yengulawo. Asingsu chapu ni ne haha aima sanagi sapuni sidi. Apangna among sanagi sapuni haiba maru ahalse khangan gumsi. Sanagi sapu as akhoi nungairani chara heleroi haha atei leri priyengu maru apang leitri maru adudi losilase ahalse uradi magi hairakani. Asinga pangana sanagi sapu do losinduna thamli mamli tarakpaga thabak loiduna halaklami aduga mafam saba amada chafudu puthokduna yenglami. Apangna chapu se makhumsu paline yengsira hangduklaga hoi yengsi. Chapudu makhum hangduna yenglubada chapu manungda sanagi kudop ama yaurami. Kudop adu yayoibani haibadi khanglamdi mabanimak. Asingna sidi kudopni atei kaisu yautri maru kamdosigi ibani. Aina pangu sapunina maru nang kudop musasi lawzaro aduga chapu sinai oirage. Hoi maru adudi yumdhalasi wabana suyadri. Apanga singadu yumdhanarami. Apangdi sanagi sapu mapangbada haraubana wabaga loina phakre. Asingsu wakalama tawna kudoptu paiduna yumyaukre. Apangdi sanagi sapudu laining chang sana mahida irumai thazaduna yam phajana khilaga kambi kinuna thamlami. Aduga asingsu irumai thazaduna kudop adu sirami. Apangna sanagi sapu haha tha taruk warakpagi mahini ko ima baba isan mi kanamata khanganba yadeko he khangkibada nimai lakani sana horalena amuk tawkhini. Asumna apangi mungdu kanamata da hainadabi hainaraga saksaraga tumnakre. Somdasu asingni tumdri kudoptu kusada haptuna yengli. Asingna sanagi sapududa makum chena kumduna kudop ase haplibase asamba kudopti oiroise laigi kudopu oira chatlane tumlageda. Tumthakre. Asingsu nonganbaga apanga singadu nimagi ingkolda chatningdabana loire. Apangi mamana chak thongnaba cheng amata leitabaduda tawpham khangdadana sanagi sapududa kari yawe haiduna hanglubada cheng ahauba big thana yauraga leirami. Apangsu mamasu machansu pungangakre haraubana loire. Apangna ima sigi sapu sidi asama sanagi sapu oiramtre. Ima aikhoi sara helaroi
Laina nasada piba sanagi sapuse cheng piktana yauramli. Asumna numit kudingi cheng piktana yaurami. Asingdi kudoptu siduna lairi. Tha taruk chapsana suba numitni nimagi ingkolsu mahi marongna pumyom na pali. Apang asingana wana hotnabadagi. Asing mayumda mahi marong khara hektuna punningli. Yumda sanaba leitabana apangdi sanagi sapuda chingthoi haiba asingda hairamdi. Mi khangnaraklabadi huralkini misausangni pakhatpadagi asingna marup apang nangdi ibani thaba mahi marong singse kharada oirabasu yumda puningdabra. Aidi puningdreda yumda haningmana loire aidi. Halasi ado ai mahi marong singse khara piyu hairukigi leiramo. Asingna mapu Nimai da hairami mahi marong kiti heksage haiduna Nimaina yade asuk fajakraba Nimai aigi mahi marong singse huran banoidaga pizaba yaponte. Ai hauzik phabo sauribani noina aigi ga phakiba khongda pusingiba singdo yare chalo nayumda nga huran singchidi ahauba fasaba ka susaningli. Nimaina yam thina karim kathaina duna asingda ngalaga tanthorei. Asingna mabungning nusiduna adu pukchil pikpa ahal nangi mahi maron singse tin tadana loina pumlaga manghe. Is haha chaba phangdragasu saurine huran baside. Asingi wasik haiba loibaga Nimaigi ingkolda hauriba mahi marong singdu mafam marang khangdana tin mayam am pairaktuna tinna charami aduga pumduna loina kenduna manglami. Asing ngakre Nimai phamthaduna o khongkhai kaptu lehawi apangdi monda amada leibana kemta khanglamde. Asingna kaino hausikitubu manga chamane he kaidorage lao masigi go sidagine amuk hana yenglaroidabani ibani. Lao yumtana chasimaru. Mabani yumtana thuna lai apang mayumda leheuri asingsu magi yumtana thuna lai chaklambana suloiri. Asingna ima aikhoigi chak amata leitrabro chaklambana loiri. Karino ipungo ngasai sing sarap hadabagi natro pan phutlaga sari dubo. As aikhoise maman kredema karamba kanda chakto pukthana sabagato phanglak tuisano. Khudopsibu kaithok asirane pukchil sawba mi khra laga phau bora ga tiladi phanidako. Asingna khudop adu paiduna wasik hairubaga miyoi khara sangarida phau mayam ama haptuna puraga lai aduga mangolda phau sindu thadai. Noi kana kanano aduga phau sina kanagino. Mi singduna karino phau sinangini nangna hojikta phau purona haidudi aikhoisu nangna kaubani nangsuba chale. Asing bap tarai imungna sensinduna mana siribu khudop yayoibadu sangyeng kaya tawrami. Asingna o aina siribu khudop sidi sana yayoibu oire. Mamana karino ngaurabro aigi sanupasibo phau khara ubasida asukana kana noklibasibo. Nimitsidagi asingna khudop yayoibadu afaba thabakta sisinaduna lairabasingi mateng pangduna khudop adugi maramda kanadasu khanghandana nungaina leikhirami. Apangsu sanagi sapudu khurumjaduna nongmagi chingwatana nungaina leirami. Asinga pangana luna tinarabasu mabanigi aronbadudi haidoknadana miyamngi mating pangnaduna nungayay panapan kirami.